Chai, my people, when dem dey say strong woman, virtuous woman, hey, na this Queen May Yul Edochie, na her body we really know say the meaning of a virtuous woman. Like, indeed, indeed, what God has given to you can never be snatched. Imagine all this unique acquirement. This woman keep all this her ego under her carpet to build her beautiful union. When Yul Edochie, because of Olosho housewife, he carry am because of over sabi amebo housewife. He throway am. My people, this woman indeed inspirational. My country people, no be small thing dey happen for social media. As we all see say London dey shake. Hey, hey, una don see many gifts wey our Queen May receive last night. Sit down, make I show una. Yul Edochie last night, my people, e no fit sleep o. If una see where Yul Edochie go dey cry for Lagos for night, 11:30, Yul Edochie come let the world know say e no fit sleep. Like, he's restless. Hey, hey, this kind BP wey our Queen May Edochie dey give Yul Edochie and Judy Austin, e no reach two o. Hey, hey, e really say Baba God, na only him dey see the things of the secret. Hey, hey, make una come hear matter. Make una come hear matter. No be small thing dey shilele. Oh, twege, twege. As I begin dey see say Yul Edochie don dey restless, Judy Austin begin dey fight for social media, automatically become a motivational, Olosho motivational speaker. Make we all enter matter as e be say today, AY come let us know say both him and him crew, Queen May Edochie, all of them don land for London. Hey, hey, make una see London show. Oh, koko bioko. Our Queen May, na this woman, na she dey do these things like this. Na so many people dey give her applaud. All these beautiful and amazing comments. As everybody dey rejoice, say, "My God, who is this woman?" Una know many people wey for don enter the prepare wey this woman give strength. Imagine a woman who supposed to be weak, crying, sober, but man think it that way. You no know say God has his own way of doing things. Our May pick up all her broken bones, all the pieces, he join am together, he stand up again. The thing begin shock for Yul Edochie eyes. As we dey talk so, hey, hey, my people, Yul Edochie na he come dey cry. Like Yul Edochie no shame when he come social media dey tell us say middle of the night, he no fit sleep o, 11:30. Like, seriously, Yul Edochie. I no fit shout, my people. Make una come see our own royal Queen May Edochie. She's doing well. Yes, so in London, dem know say yes, person arrive. As many of our beautiful commenters association come dey give woto woto to Olosho Judy Austin and Yul Edochie. Make I leave their woto woto first. Make we all dive in because na few comments I go read on this post. Like this first commenter say, "Sometimes as a woman, we sacrifice our dreams and aspiration for our family. We sit on the back burner and support and shower all our attentions to our husband and kids. Our life center around them, doing everything to make our home work, neglecting us for them. Amidst our love and support, we are often overlooked, desperated, not valued or appreciated, and not loved as the queens we are. Beware of a woman who stood up and know her worth. My dear May, God has raised on your behalf and is marvelous in our sight." Yes, oh, God just take her time. Why many dey tell am say even Queen May name need to be used as a university where they go study to teach our young generation on how to go about marriages, especially wetin she experience for social media. Hey, hey. And she go and come back firm, strong and healthy. No be everybody, no be experience this kind thing go fit stand. Una dey see the gallant pictures when she bebe for social media today. Hey, hey, this one, Yul Edochie heart break. Judy Austin begin dey run kitikiti, dey run katakata. E no see where look like May has become an international. Yes, so who say make your water no boil? Tell Baba God say him own no go touch fire. As e be say everybody dey imagine which kind grace this woman carry. If una see many woto woto wey people dey call Judy Austin and Yul Edochie as dem dey tag their name for May Edochie's post, like, who does that? See woman wey you throw away. See our gallant woman. As we speak right now, my country people, they don comot for the first city. Right now, they dey for inside touchdown London. Hey, hey, make una come see as e dey happen. As everybody dey celebrate this woman, make the grace of God continue to shower upon her life, because she na mirror. This virtuous woman na mirror. Mirror wey e be say the whole world go take dey look for your marriage. Carry her face like this. May is my role model. When you channel her as your role model, trust me o, your marriage e go work kokoroko kakaraka, because seeing her alone, she is very strong. E no mean say na she strong pass to collect all this kind gbas gbos, but she give herself the time. Yes o, that time to say what God has given to me can never be wasted. God created me with a purpose which I kept under the carpet for my marriage to work. As e no work, hey, wey as e be so, e begin showcase all of them. Baddest influencer 2022, e shock normally o. Abi e no shock? Everybody dey assemble. We all wake up, begin see say pictures, videos dey fly for social media say our almighty Queen May dey London. Hey, hey. Na there Yul Edochie begin fall restless. E begin dey sick. E begin dey waka for night. Judy Austin, you no go carry your Yul Edochie make you use your 10 inches battery pampara. Hey, hey, you no go put your pom pom for im mouth. Abeg, give am ping pong, ping pong for mouth o, because the one wey Yul Edochie do so, make e no go kolo for street o. E don pain am. The thing choke am. E no expect. Even your family, they don dey support May Edochie as the elder brother Lenche Edochie carry go im social media handle say, any man who can never appreciate gift of God given to them, especially as a wife, they never get happiness in their life. They feel they are on top of the world until they knew what they've lost. Chai, this one na Yul brother. E say any man wey e no value wetin e get, especially when it comes to marital settlement, you get wife, you no value am. By the time you throw away the wife, na only you by yourself go come dey ask yourself question, what have I done to myself? That time it is too late. Yul Edochie see am say May don go far na. Abeg, even May shoe, May slippers, shoe too high. E slippers, Judy Austin no go even fit near am again. Not even in her wildest imagination for the dream. If she dey dream, make she wake up, because see how they want to throw away this woman. See how they make, abeg. There is something in this woman. I really tell am say, your silence is priceless and golden. I dey tell una, this woman silence na over gold o. Hey, hey. If you no know, na be say you still be your share pillowcase for your room. Hey, hey. This her silence, just channel am to yourself. When you can be silent like May, like, trust me, that man no chop yams now. If Yul Edochie don dey regret, your own husband wey never enter social media, wey dey do kitikiti, dey do katakata, give am this silent, this golden silence. Like, guys, everything go fall back into places. Congratulations to our amazing, beautiful Queen May Yul Edochie, the only legit queen for Edochie's family. Every other one na counterfeit. They are not welcome, according to Pete Edochie, the Odumodu. Say yes, so they no recognize them. As e dey hot, my people, make we all send our congratulatory message. Make e dey pump up the shibebe. As e be say this night, e shock now. As they don come down, so make I leave una, make una rewatch the short clip of how they take land for London this morning. Thank you all for watching. I remain your humble and loyal girl, Boss Lady TV, aka Aproko Matters. Keep supporting your girl by sharing this video and let it go wide. See you all on our next post, and bye. Yeah. Wait, wait, make I push one now. Relocation. Oh, na two. You don't even understand. I didn't know it was two now. Na so I carry two trolley dey waka. You're welcome, bro. Thank you. Hey, guy. Hey, guy. Yes, sir. Good to see you again. Yes, sir. Oh, well done. How far? Your people never come carry you. But you joke when you cry. Wait, I don't understand. Una, Now, ask me, maybe I dey go Port Harcourt. Come see bag. When e be like say that thing I want. All right, in case you don't know. Yes, sir. This is Welcome, Mr. Paul. Baba. Yeah. This is Mr. Paul. Short family. Yeah. Ah, short family. Oh, because say you short. Ah, I don't see him. Don't shake your hand. Welcome, welcome, Baba. Welcome, welcome, welcome. No, they are Yeah, chill, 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 chill. Arrival. They don't show. You see, they do their own very easy. Family. Yeah. You see, How far now? Baba, dey with you now. Baba, as you don pick, you lose guard. No, forget that one. For Lagos now. Come, make I tell you something. Overdone sef. E don dey machete. The shave dey, e dey plenty pass like this before. I'm telling you, the shave don dey.